Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Gue yakin Ika bakal bahagia sama abang gue. Iya Bil, tapi gue ngerasa bersalah Bil sama Ika. Gara-gara gue ngajak dia liburan, jadi hilang dah keperawanannya dia. Gak ada yang disalahin bang, semua udah terjadi. Kita doain aja supaya Ika sama abang gue bisa nerima satu sama lain. Iya juga sih. Yaudah, ayo siap-siap kita balik. Yaudah, gue siapin barang-barang gue dulu dah. Alhamdulillah sampai juga dengan selamat. Mang, plastik Iyalah, udah sampai pakai mabuk lagi. Kecil-kecil nyusahin mulu lu, Meng. Nih plastik nih. Sekarang kita istirahat dulu dah. Besok kita selesain masalah bos Kobra Mika. Baik Natoing, saya nggak bakalan lari dari tanggung jawab. Saya siap menikahi Ika jika terjadi sesuatu yang menonjol. Pokoknya saya nggak mau kalau teman saya sampai frustasi. Besok kita ke rumah Ika. Saya mau ketemu sama orang tua Ika biar masalah ini cepat-cepat selesai. Gue ikut ya bang. Ya udah. Oke, besok sore kita bareng-bareng ke rumah Ika. Ya udah, sekarang kita balik dulu dah ke rumah masing-masing. Cak, lu jagain Ika ya. Takutnya dia nekat doang. Iya bang. Enyaku, anakmu pulang. Bibir, ngapain lu pulang? Sono aja lu tinggal di puncak. Yelah, ngambek mulu nenek-nenek. Durhaka banget dah lu, gua masih ditinggal. Udah bosen lu punyanya kayak gua. Dur kagak ingetnya. Pas udah di jalan, baru inget kalau punya ketinggalan. Emang anak pejajaran dah lu. Nya pakai segala lupa. Mau lu, gua kutuk jadi tartel. Buset. Yaudah, Dur minta maaf. Dur bawa oleh-oleh kesukaannya nih. Lu kiranya bakal luluh kalau lu bawain oleh-oleh. Sorry ye, hatinya nggak bakal luluh sama oleh-oleh. Wah, sampai segitunya. Ya udah, Duer minta maaf. Namanya juga lupanya. Besok Duer ajak dah kalau ke puncak lagi. Nggak usah udah, nggak nafsu gua. Amannya lupa lo. Kalau sama janda kagak pernah lupa lo. Kalau janda mah susah dilupakannya. Kek. Udah sana lo. Gua mau live TikTok lagi. Gua mau pargoy. Yelah, nenek-nenek genit banget. Yaudah, Dur mandi dulu dah. Iya, masak pakai apanya? Oh no, udah gue siapin buat lu makan. Nah, begitu dong. Ini barunya yang berbakti pada anaknya. Kek. Emang masak apanya? Semur paku payung no makan. Buset dah, kali sekalian semur paku bumi. Lagian lu minta makan, gua kan lagi marah sama lu. Kalau mau makan beli aja sono. Iya udah ya. Kerajinan gua masakin luar. Gua aja lu tinggal ke puncak. Masa anak menang lawan induknya. Hehehe. Ya, kenapa bisa begitu ya? Kalau udah begini, siapa yang mau disalahin coba? Masa mau Marni gue salahin? Ing. Menang banyak bos Kobra, Duda dapat perawan. Belum jodoh kali ya? Tuh. Buset ya, kodamnya keluar. Kenapa sih, Pok? Dari tadi melongo aja lu. Kesambet setan banci tahu rasa lu. Emang ada apa sih gerangan? Abis liburan, masa muka sedih banget kayak Agus? Ini urusan laki, Pok. Lu gak usah ikut campur dia. Buset dah, bukan laki, Ing. Tapi itu dulu. Emang sekarang lu apaan, Pok? Sekarang wanita lah. Tapi jiwa laki-laki gua masih ada dikit-dikit. Itu juga kalau kepepet doang. Hihi. Cerita dong kalau ada masalah. Siapa tahu gua bisa sedot masalahnya. Ah udah, Pok, bingung gua. Ing, gimana masalah Ika? Kapan kita nemuin orang tuanya? Jangan lama-lama, Ing. Jangan sampai bos Kobra kabur. Enak banget dia abis masuk lubang yuyu terus kabur. Iyalah, berisik banget lu. Ada mau Marni, Wer. Iya, lupa gua. Oh, gua paham. Lubang yuyu yang lembut kan yang lu maksud, Wer? Kagak, Po. Lubang yuyu yang keras ini mah. Yailah, gue lebih paham, Wer, masalah lubang yuyu. Emang Ika lubang yuyunya udah digeledah, Ing? Siapa yang berani geledah itu? Bos Kobra, Po. Yang kemarin bayarin kita liburan. Buset dah, berani-beraninya dia ngacak-ngacak lubang yuyu besti gua. Ayo ajak gua ke rumahnya, Ing. Mau ngapain lu, Po? Gua mau ajak main pedang-pedangan. Belum tahu dia siapa Marni. Sama Doer aja tuh, main pedang-pedangan. Doer, pedangnya loyo, Ing. Bukan tandingan gua. Buset dah, ayo kita adu. Ntar aja, Wer, di kamar. Hihi. Terus gimana Ika, Ing? Mau tanggung jawab kagak itu si Kobra? Dia mau tanggung jawab, Po. Dia juga mau nikahin Ika. Lah, terus kenapa lu sedih? Kan dia mau tanggung jawab. Masalahnya Toing demen sama Ika, Po. Belum sempat nembak, udah diacak-acak lubang yuyunya. Kek. Lemes dia tuh mulut. Oh, begitu. Paham gua sekarang. Udah, Ing, ikhlasin aja. Cewek banyak di dunia ini. Kalau kagak dapet cewek, banci juga boleh. Mana enak banci. Makanya, cobain sekali-kali, Wer. Pasti ketagihan lu. Ogah, denger aja gua geli, apalagi merasakannya. Udah, Po, bikinin kopi hitam yang diaduk. Lah, kagak manis, Ing. Kalau kagak diaduk. Ya, ini dia. Lagian percuma manis kalau nggak setia. Iya juga ya. Kadang-kadang lo, Ing. Gua susu aja, Po. Susu yang mana nih? Susu saset apa susu gantung? Susu banci ada. Ih, Doer kayaknya udah ngebet banget. Ntar aja ya di kamar kalau mau susu banci. Nah. Udah bikinin, ngomong mulu lu kayak banci. Siap, pesanan akan segera disajikan. Terus kapan, Ing, ke rumah Ika? Besok, Wer, siang. Tadi udah gue bilangin bos Kobra. Dah, enak amat ya duda dapat perawan. Gue juga mau itu. Kek. Maafin ayah ya, Ma. Oh, jadi ayah bohongin mama. Ngakunya mau ngelamar kerja, tapi malah ke puncak. Sakit hati mama dengernya. Mama pikir ayah setia, ternyata ayah tega. Ayah nyesel, Ma. Ayah janji gak bakal ulangin lagi dah. Pokoknya ayah tidur di luar. Iyalah, Ma. Ntar kalau tidur di luar, ayah digigit nyamuk-nyamuk nakal, Ma. Bodoh amat. Pokoknya mama marah sama ayah. Ayah beliin seblak dah. Gak bakal mama mau dirayu. Udah ayah tidur di luar aja. Mama gak mau dekat-dekat ayah. Iyalah, tega amat, Ma. Ayah aja tega sama mama. Pokoknya tidur di luar, titik. Iya udah ya, tapi maafin ayah ya. Enggak. Iyalah wadon, kalau marah jelek banget dah adatnya. Udahlah. Maafin Ika ya, Mak. Nggak bisa jaga diri. Ika nggak tahu harus gimana lagi. Maafin Ika ya, Mak. Kalau selama ini Ika nggak bisa bahagiain Mama. Ika pamit.